On top Governor Godwin Obaseki re-election for second term, TMC TV news crew don still carry waka enter street to come chook better eye and ear put on top wetin Edo people go want make e do for them and for their area for this im second term. Where we dey so na Sakponba Road, and na here we wan from carry the waka enter other places for Benin City. Obaseki is a giant governor. He's a supersonic governor. He's a governor that don't make worker to hunger, to hungry, to suffer. You understand me? I am from Onwa. We Onwa vote for Obaseki. May the Almighty God be with Obaseki and his family in Jesus' name. Amen. We beg our Obaseki to bring back a school of nursing for us and the school of midwifery. We don't have school of nursing again in Edo State. We had before, it was during the time of Oshiomhole. Now dem, e close all down. E close that place down. We don't have school of nursing again. Our children grow up, they want go school of nursing, they will go other states, go school of nursing, which is not good. Wetin the good thing wey they do before, make still continue with. But mostly, electricity, the power generator electricity wey they do so, make sure make e complete and make everybody for Edo State dey get light. Then the refinery too, make sure say make e still try for this second term, make e complete am so that product, fuel, diesel, everything go dey plenty for everybody to use. I happy say Obaseki win the second term for governorship. So the things wey I want make e do and wetin other people go still want make e do na the bad road wey dey the lane. For upper now, the bad road, they no good at all. No motor, it's not motorable. No motor fit pass am. Even e dey hard before leg dey fit pass am. Wetin I want make e do na this children wey dey house since. We don tire, we the parents, we don tire. We want make dem go back to school. Make school resume. We know say im dey try concerning educational side. Im dey try well well. Im like school. So we want make e help us, make school resume, make children go back to school. We don tire. We parents, we don tire for house. Make children go back to school. Na that one me I just want make e do now. I want make Obaseki do all the work wey dey do before, make e continue, make e sustain am. Pensioner wey dey pay regularly, I'm a pensioner, let him continue. Civil servants, dem dey get their salary 24, 25, let him continue. Then roads wey e dey do, make e continue with them. Then this Ugbiyoko, Ekenwa, Upper Silo, Ekenwa Road, Ugbiyoko Road to Army Barrack to Gelegele, make e do am, make e complete the work. The other time wey e come for campaign, e promise us say if e, that is, if e zone win for that side, e go give us light. So one, make e go give us transformer. So one make e keep to that promise wey e tell us, make e bring the transformer come for us. By his grace, na me be the chairman for Artisans Development and Networking Organization. As e dey come so for this second tenure, na my area now go like make e affect. That area na the area of artisans. I know say e don already dey do im best make e take make artisans wey dey Edo State live a successful life, as e dey try to train so many people. Many of us now dey into poverty because we no know how to manage our business. So na wetin the organization wey we create, wey we don develop, want to dey help Obaseki take dey do, because as we dey beg am make e do for us, we don already design areas wey we go take also support him, take support the other people wey dey call artisans. The advice wey I get for the incoming government is to remain committed to what he used to do before. Make e no comot from wetin e dey do before. Then for my area, like you say, wetin dey happen, we no get light. Going to about a month now, we no get light. That Five Junction, Texas Road area, we no get light. We are in darkness. I dey stay for Ikwe area. So na the road, make e help us do the road. Na be wetin we want for that side. For tax, the thing too high. Whether e get as we fit take reduce am, come down for us. We love Obaseki. E try. What I want Obaseki to do for Edo State this in his second tenure is he should help the youth. He should create a job opportunity. Make create job opportunity for us, and even school. He should open the school. Make he open school, because some of us now, we don't have anything doing at home. We are just sitting at home. So make he open school for us. So wetin I wan make Governor Obaseki do for us, that Ekenwan Road, I beg, I use God beg am, make he help us repair am. E dey very bad state. E no good at all. Then wetin I want make e do for the state, the primary school and the secondary school, make e try bring teachers so that the children, teachers go dey teach them, because N-Power now, they don remove N-Power. Abeg, Orhionmwon Road, make e help us do am. We dey suffer for that side. From Igwe to Bozogbe, that circle there is very bad. We use God beg am, make e help us, make e help us do the Orhionmwon Road through all Orhionmwon Road. If e fit do that one for us, anything wey e want us make we do for am, we go support am. The work wey I want make Obaseki dey do for us, the one e first dey do before, the work good, but we still want make e still do more, so that the prayer wey people dey pray for am, the thing go dey go well. Edo people, we carry waka from Sakponba Road, enter Akpakpava, Forestry, Mission Road, Lagos Street and Oba Market where we dey so, where we for follow different different people yarn on top wetin dem want make the wake and see governor do for im second term. Dem yarn say make e improve healthcare, infrastructure, education, roads, and still make sure say security and employment boku nyafu nyafu for Edo people. This one na the ogbonge informate wey we carry come give una on top Inside Edo today. As Edo people don yarn on top the plenty ogbonge things wey dem want make Governor Obaseki do for im second term. Make una sabi say na TMC TV na im carry this ogbonge informate dey come sama una. My name na Oiza Aborio.